Mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026, nĩkwatĩ kĩoko kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya, na ĩndĩ twĩ vaa twaĩlye mũthenya waku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka twambĩĩsya na vilingi wa maũvoo, nĩtawa Stephen Mwema. Twambĩĩe, ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kwa mũthenya wa kelĩ na wa mũthya nĩmatwaĩsye ndambũka kauntinĩ ya Kitui, vala Kalonzo ũtangaasie kana nĩwĩyũmbanĩtye kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Maineena isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kitui Central, Kitui Rural, Kitui East na Kitui South, atongoi aa nĩmaendeeie kũtũla mũtĩ ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto maiweta moosa silikalĩ mwaka ũkĩte makaĩlya maũndũ onesa. Kenya wanasema. Ngwatanĩo ĩla ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩsu nĩmamina mĩkutano yoo ya mĩthenya ĩlĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ndambũka yoo yambĩĩsye sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui. Kalonzo aiweta vyũ nũyũmbanĩtye na e tayari kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya na kũwete vaa Ũkamba. Hiyo yote Ruto tutakushinda. Wangapi wanajua Ruto tutamshinda? Ruto, Ruto tutakushinda. Na tuna sababu nyingi. Ajenda ile nambari moja, Wakenya wamechoka na uongozi wa Ruto. Kwa hivyo hiyo ni ajenda muhimu zaidi. Turudishe katiba, nchi iwe ni nchi inatawaliwa na katiba. Kwa hivyo Ruto, jiandae. Tunasikia unapanga, ukishindwa utakatalia Ikulu. Wakenya watakuja kukutoa huko. Kalonzo nĩwaweta kana President wa oyu William Ruto nũvalũkĩtye Akenya kumana na ũtongoi wake mũthũku, ũla ũwetete ũvalũkĩtye katiba ka nthĩ ya Kenya na kũlea kũnenga Akenya haki syoo sya kĩkatiba. Ukishikwa safari hii Ruto, kwanza we are actually every commission of an excess nature towards abuse of human rights, towards crimes against humanity, na naongea hiyo kwa Kizungu, we are documenting every such occurrence like happened in Kikuyu wakati mlitupa tear gas, hata gari yangu mnapiga risasi na vitu kama hivyo. Hiyo yote Ruto tutakushinda. Atongoi aa nĩmaweta silikalĩ wa oyu nũvinyĩĩte Akenya, na mũno alimũ, vala maweta kana alimũ kwĩkwa nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA nĩmakũnyamaa mũno ĩla meũmantha ũiiti. Mimi nataka kuambia walimu wa Kenya, mimi najua mumeumia kwa hii mambo ya SHA. Mumewekewa capping at 1200 per day. Hiyo haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange, muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET, walihongwa na Kasongo, wakamtoa Minet, wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu. Atongoi aa nĩmathana kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya na kũtheesya Akenya ngalama sya mĩkalĩle ethĩwa makosa ũtongoi mwakanĩ twathi. Sababu tunasema one term ni sababu tuko na rais ambaye ameorodhesha kuwa rais mfisadi. Ako anawaibia usiku na mchana. Mwaka huu ameorodhesha kuwa rais tajiri sana, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. Na hiyo ni chama ya Ruto, UDA. Hailipi NSSF. Na Wakenya wengine wote wanakatwa hizo zinalipwa. Tunataka kuonya Secretary General wa UDA, Hassan Omar. He should be in court now to answer for those. Those are criminal charges. Failing to remit deductions for employees to the relevant statutory bodies ni makosa, ni kinyume cha sheria. Tunataka kusema, Hassan Omar, you are on your way. You are on your way to jail. Kwa sababu una pesa inakatwa wafanyikazi wa chama, lakini ulipi kule. Mĩkutano yatwawa sokonĩ wa Kalundu, Kĩsasi, Ĩkanga, Kyatune, Mũtomo, Ĩkutha na malika kauntinĩ ya Taveta, vala makũtwaĩsye mĩkutanonĩ yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, mũteti wa kyama kya Wiper kuma Kitui East, Bruce Mutua, nĩwaumanĩa kĩko kĩmwe vala veũweteka kana amwe ma ateti ala meũmelelya mate kĩvĩla kya ũmbunge kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kitui East ta mekuĩte mbũlĩli ũmbanonĩ wa atongoi ma ũlei kĩsionĩ kya Kyũlũnĩ kũkũnĩa apinzani moo kelele. Wakaenda kumtukana, hata wao wote waende nyumbani. Hatuwezi kubali wasaliti hapa kwetu. Wale wasaliti Kalonzo, hata wao waende. My short call for the people of Ukambani today is I was quite disappointed on how our party leader, Stephen Kalonzo Musyoka, the sixth president, was treated by the Wiper aspirants. I saw today two of the aspirants, when they are trying to show who is who, they had hired so many goons, and I know there are people who already been injured in the same thing. A lot of boda boda guys, goons who have been ferried just to show, shout, cause injury, even a lot of things were stolen in the market. So I want to say, in this era that we are condemning goonism, even with the sitting MP, and we are saying we want to offer an alternative, this can never be an alternative. Because these two Wiper leaders and aspirants today, what they showed the whole world, that they are not better. They are goons. They are bringing goons even at the village level, where we were having some guests who came with the party leader just to show unity. Former Deputy Vice President or the Deputy President, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, and the rest. Then we could not afford to hold the goons. They were just shouting, trying to show who's who. I'm taking this opportunity and promise the people of Kitui East that this kind of leadership need to be condemned. We don't need such alternatives of aspirants in the Wiper umbrella or hiding behind the party leader, and they cannot show anything better. If this is the trend, I want to ask the Wiper leadership to take charge, and some of these aspirants should not be given chance, because going forward, a lot of goonism is going to happen, and we cannot, as people from Kitui East, accept this kind of behavior or this kind of goonism. Kavindanĩ kaa, kĩkundi kya Linda Mwananchi kĩvanĩĩwe kũtwaĩsya ũmbano kauntinĩ ya Kisumu wa kyumwa ũkĩte wa matukũ 25. Mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwaĩkĩĩthĩsya atongoi ma ĩkundi yĩĩ ũsesei wa kwĩana. Aineena avikĩte mbee wa komitii ya Senate ya maũndũ ma ũsesei kũkũlw'a makũlyo ĩũlũ wa ĩvithũkĩa ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, Kanja nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nĩũendee kũsyĩmana na mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa mbũmbano sya ateti, na mũno ala meũleana na silikalĩ. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Syĩko sya mbũlĩli kũlikĩlĩĩla mbũmbano sya kĩũteti, ũndũ ũmwe na sya ene nthĩ, syĩendee kwĩthĩwa syĩ mũinyũ maũndũnĩ ma mũuo wa mwene nthĩ. Avisaa ma volisi mayonekaa kũkĩlw'a ũtũĩka nĩ mbũlĩli isu, na vala amwe ma atongoi methĩlĩte mokonĩ mai ma mbũlĩli ithi nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. Avikĩte mbee wa nzama ya ũsesei mbungenĩ ya Senate, Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nũminana na mbũlĩli ithi ĩvindanĩ yĩte vaasa, na vala umanĩa kũvithũkĩwa kwa seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi e mũkawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kisumu. We have seen where they come from, who funds, who does what, who is the grassroots organizer, and so forth and so on. I want to assure you, Chair, and honorable members, this issue of goons and guns is going to stop. We are serious on that. What happened to Senator Osotsi is not right. Very, very unfortunate. And I want to assure him and the people he represents and the people of Kenya that at the end of the day, everybody, everyone who committed an offense there will have his time to stand before a court of law and answer to that. That is my assurance to you. Amemba ma nzama ĩno, na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Garissa, Abdul Haji, nĩmaendeea na ũtũla mũtĩ mũvĩa ũũ wa volisi kwa kũleela ũthũkũminĩ woo, vala seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi waendeea na kũkonia mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Raymond Omolo na kũvithũkĩwa kwake. And the principal secretary for Interior, and I want to say here before the public, he has in fact ignored police. If you go to his office, the people you meet in the corridor are goons. In his vehicle, he walks around with goons. In his chopper, he walks around with goons. So this is a goon principal secretary. And something has to be done about this. I'm talking as a victim and I'm talking as a person who has knowledge of what is happening. You know, Chairman, we have one country. Me, I've known any other country to run to other than this one. We want this country to continue being peaceful, being democratic. Kisumu is part of Kenya, and any Kenyan can go and transact their business there within the bounds of the law. This country is not zoned, that there are zones for this or zones for that or zones for the other. So that when the Linda Mwananchi group goes to Kisumu, we are sure that the Kisumu is secure. Inspector Kaja nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ, na mũno kuma kĩsionĩ kya Kisumu, kana ũmbano ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kaũndĩnĩ ĩsu nĩ ateti ma ĩkundi ya Linda Wananchi ũkethĩwa wĩ na mũuo, na maovisaa ma volisi makatumany'a mũuo ũmbanonĩ ũsu. As for the meeting in Kisumu, the meeting, I want to assure that the meeting will be fully secured. But I also equally request from the organizers that let us follow the law, look at Article 37 of our Constitution. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Amũika mbee wa 1,500 ala manaĩ imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi ungu wa walany'o ũla wambĩlĩilw'e nĩ ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti wa MYS kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmaminie masomo moo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na amwe moo kũlekwa masyoke mĩsyĩnĩ. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Consolata Mũtĩsya, nĩwakũlya amũika kũendeea na kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo na kũtũmĩa nesa maũtũĩka ala makwatie imanyĩsyonĩ ii. Walany'o ũũ wa MYS ũla kũvikĩa vau ũminĩte kũtethya amũika aingĩ kaũntĩnĩ ĩno nĩũendee na ũkathĩĩwa vanene nĩ ene ianda kĩvathũkany'o, aingĩ moo maikũlya walany'o ũũ ũendee na kũtwaĩw'a. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Mũvaa silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Consolata Mũtĩsya elesye kana amũika onthe ala manandĩkĩte walany'onĩ ũũ yu nĩmetha maimina mũtiani woo na meũthi mĩsyĩnĩ kweteela maũsũngĩo. Walany'o ũũ nũla Her Excellency Gavana Wavinya wathĩte mayuthi ma Masakũ kana akama empower. Ũmũnthĩ nĩw'o syana ii syũmina, syĩminie maũndũ ala maĩle kwĩka, nĩmaminie mũtiani na mamina community service. Na yu nĩmekwĩnũka mĩsyĩ kwoo. Nĩmamina program nĩ kana maketeele mĩtiani, result syume, na ĩndĩ mayũka meke, twĩke graduation, na ĩndĩ mainewa, gavana ndama equip na tools sya ũthi kũthũkũma. Nĩnĩneew'a mũyo nũndũ syana sitũ syonthe ila syalikile syĩ 1,700, vai ũmwe waauma, onthe nĩmasoma mamina. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala waendeea na ũkũlya asyai ma syana ii kũisũvĩa na kũendeea kũsyonelelya mĩtuo mĩseo na kũivathana na ateti ala matonya kwenda kũitũmĩa naĩ? Syana ii sitũ tũikũlya mũno syathi kũya ndũanĩ iikaendeesye mwĩkalo ũla manavundĩiw'e kũũ Machakos Youth Service, kuma kũya Formation Center, vaa in the technical skills, na meeka community service, mai maendeesye mwĩkalo ũsu mũseo. Maikai malilikane na maũndũ ma andũ ma siasa, nũndũ ũteti nĩwambĩĩe wa maũndũ ma siasa, na angĩ nĩmatũmĩaa syana ii sya youth kũete kelele kana kũdemonstrate kana kwĩka maũndũ mate maseo. Walany'o wa empowerment ũla wambĩĩw'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ yu nũendee na kũtetheesya vanene amũika amwe ma ene syanda maendee na ũkũlya ũendee na ũtwaĩw'a. The eight managers ala manaũngamĩte sukulu ila sinaĩ na MYS, na yu nĩenda kwĩa Her Excellency the Governor, Honorable Wavinya Ndeti, kana twĩna mũvea mũnene nũndũ wa ũndũ ũtwĩkie, atũetea mũika na twaũsomethya, Na tũnaĩ na MYS cohort 1, twoona masoma nesa na mamina, na ingĩ nĩmatũkũnĩaa makatwĩa me mawĩanĩ. Na yu MYS ĩĩ ya cohort 2, kuma syana isu ila syookie nĩtũnaisomethisye. Na w'o ki sinookĩte site na skill, ũkesa kwĩthĩa nĩ syana site na ũndũ waĩ kavaa ya nza. Ĩndĩ yĩla mookie vaa masoma na nĩmaminie mĩtiani na nĩmakwatie skill. Na tunaomba kwamba hii program ya gavana iendelee, iwe na misingi, ili hata serikali ambazo zitakuja baadaye zipate kwamba youth empowerment in our county cannot be stopped by anything. Aa nĩ amwe ma amanyĩw'a ala mamina mĩtiani yoo na yu maendeea na eteela maũsũngĩo na ũtũĩko mbeange kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Eka course ya food and beverage nũndũ yo nendaa kwĩka, ĩla teetiwe nathi neeka, na nĩnĩkwatie ũmanyi, na yu no nĩlike wĩanĩ. Na kĩla ndonya asya nĩ kũtũngĩa gavana mũvea, because we don't take anything for granted, tũmũtũngĩa mũvea. Na ndyasya na asanti. Nũkwatie skills isu ũnendaa na wauma vaa wĩthi kwĩthana? Nauma vaa, nĩngũkũlya wĩa, none kana nĩ, yani ũndũ mũndũ ũkwata job opportunities, nĩlike, nĩkwate, na ĩla ndanaĩse kwĩ graduation mwei wa 8, ĩla ngũnengwa tools ũu, no nĩsĩ kana no nanzie ka small business kakwa ngeka self employment. Tũyuma vaa yu sukulu, twĩna skills sya kwambĩĩa business. Onemba mũndũ nũkwĩyandĩka. Twaewa nĩ vandũ tũtonya kũandĩkwa, mũndũ no eyandĩke na akatũmĩa skill ila ũkwatie kumana na ũtethyo ũla tũnengiwe nĩ ngavana waitũ. Kĩla ndonya kwasya nĩ mũvea kwa ngavana nũndũ wa kũkĩlya na youth ma Masaku. Twĩthĩĩtwe na ngavana, twaĩ na ngavana Mũtũa, ndaatũnenga opportunity ĩno ngavana ũtũnengete. Twĩ na ũtanu kwaku madam, endeea na kũkĩlya na rika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyemutheke, kauntinĩ ya Masaku. Namba nene ya ene nthĩ nĩyumĩlile ĩsesonĩ ya kũkũna kula kũsakũa aũngamĩi ma kyama kya UDA ĩsesonĩ ĩla ĩtwaiwe isesenĩ syonthe 132 sya kũkũnĩa kula sya Kibwezi East. Ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩe kũsakũa aũngamĩi 20 ma kyama kya UDA kuma kĩla kĩsese kya kũkũnĩa kula, vala katĩ wa aa 20, ana nĩ ma ndĩni, amũika ana, aĩmi ana, ataalamu ana kuma sektanĩ kĩvathũkany'o katĩ wa angĩ. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Kĩtuonĩ kya kũkũnĩa kula kya sukulu wa mũsingi wa Ndaũnĩ ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni kauntinĩ ya Makueni kavindanĩ kala namba ĩĩ ya ene nthĩ yeyumĩlya kũkũna kula sya kyama kĩĩ kya UDA. Kĩtuo kĩla kyakũsĩwe kĩtuonĩ kya Mĩtũngunĩ wodinĩ o ĩsu, ĩla ĩvingonĩ na Ngomano wodinĩ ĩvingonĩ Nzambanĩ na ituo mbingĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni. Twoona andũ maumĩla kwa wingĩ, mwaitũ moka kũkũna kula, imwana na atumĩa, kũka kũkũnĩa officials 20, nũndũ UDA ĩna mũvango wa 20 officials kwa kĩla polling station. Nĩtwenda andũ ma religious kana andũ ma kanisa, nĩtwenda professionals, nĩtũkwenda youth, nĩtũkwenda special interest groups, na nĩtũkwenda professionals, na pia andũ ma nduka kĩla polling station. Kĩlio mbunge kya Kibwezi East kĩ ituo 132 sya kũkũnĩa kula, vala kyama kĩĩ kya UDA kĩũsakũa awakilishi 20 kĩla wodi nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ. Kĩla kyama kĩnoosie andũ tofauti kwa group, kĩla group, nĩ kana wĩsethĩa kĩla group nĩ represented. Wĩthĩe youth mena representative moo. Ona kũu kwa religious kana ala ma kanisa, twenda mũndũ ũme, twenda mũndũ mũka. Twathi kwa andũ ma nduka, wĩsaĩthya wĩna balance, twenda mũndũ wa nduka ũmwe, wĩna wa mũndũ ũme, na ũngĩ mũndũ mũka. Wĩsaĩthya kana i sector syonthe, kana andũ onthe me represented. Ona minority, ona physically disabled, metha me represented katika committee ĩno ya polling station. Ũsakũani ũũ wa kambe ũla wa kĩwango kya ward, ilio mbunge na kaunti kũtwaĩwa vala waendee ilio mbungenĩ syonthe thanthatũ sya kaunti ya Makueni, kĩvo Kibwezi West, Kilome, Kaiti, Mbooni na Makueni. Twamina ũsakũani wa polling station, twĩthi kwa ũsakũani wa ward, wĩthĩwe na officials ma ward. Tuma kwa ward, twende kwa constituency. Tuma kwa constituency, twende kwa county. Kwoou, ũmũnthĩ nĩw'o mwambĩĩo wa kula sya polling stations, wĩsaĩthya nĩtakwata atongoi 20 ma kĩla polling station, nĩ kana atongoi asu 20 mesa ũkwatĩanĩa na ala angĩ ma polling station ila ingĩ, syonthe sya Masongaleni, sya Ĩvĩngonĩ Nzambanĩ, sya Mũtitũ wa Ndei na Thange, makasakũe atongoi ma ward na atongoi ma constituency yitũ ya Kibwezi East, nĩ kenda baadaye twĩse ũkwata atongoi maitũ ma kaunti ya Makueni. Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Mũlei metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Syanĩ twasyokethya, amwe ma atongoi ma kyama kya UDA isionĩ sya ndũanĩ Ĩlembetanĩ ya Mwingĩ Ala ĩngĩ nĩ atei ma mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke nĩmatũla mũtĩ mũtongoi ũmwe kuma Kitui ũla meũweta ta wĩthĩĩtwe wa mũika, kana ta wĩthĩĩtwe wa mũika na ũkũtũmĩwa nĩ atongoi angĩ kũumanga atongoi maineena na vilingi wa maũvoo mbee wa ũsakũani wa ndũanĩ wa kyama kĩĩ. Atongoi aa nĩmenda atongoi ala matongoesye ene nthĩ manewe ndaĩa na atongoi ala angĩ kwa maendeeo ala mekĩte kwĩ mwene nthĩ. Hosea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Maineena na vilingi wa maũvoo, atongoi aa na ala moneka kũmũtetea mũno mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke meweta kana ti ũndũ wa kwaĩla kwona amwe ma ene nthĩ maitũmĩka kumanga na kũneenea naĩ atongoi ma mũno ma kyama kya UDA ala maendee na kũthũkũma na mũsumbĩ kũete maendeeo kwĩ ene nthĩ. Nenda kwasya atĩĩ, nĩ ũkany'o kwa andũ onthe ala makumanga atongoi maitũ ala me ĩũlũ ta Mweke. Nyie ta kĩna mama, nĩnonete PS ũitũnenge ngũkũ, nĩnonete PS ũtũnenge myatũ, nĩnonete ũtũnenge mbũi. Vaa ve na affordable housing, na syana sitũ nosyo siũthũkũma kũu. Kwoou nĩasya atĩĩ, nĩtũnengei PS ndaĩa, nĩkwĩthĩa PS ethũkũmaa silikalĩ ĩla nene, na teka twĩ na PS, o na ũsu ũkumana ndesĩ atonya kuma ũ, nũndũ nĩtũtũĩe kw'o na tũyaaona mũndũ o na ũmwe ũkũtũtethya ũla ũndũ PS ũtũtethetye. Kĩna mama kĩla ũkwingĩanĩsya na youth, Mweke ũsu nĩwe ũtũandĩkĩte syana mbingĩ, we wĩenda tũkwĩke ata? Kavindanĩ kau, atongoi aa maikũlya ene nthĩ na mũno amũika kũeka kũtũmĩka ta kĩsiĩi kya maendeeo kwĩ ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Kitui kwĩsĩla kumanga na kũneenea naĩ atongoi ala me vakuvĩ na silikalĩ ya mũsumbĩ maimenda amũika kwĩvetangana na syĩko ii. Na nĩasya kana wakwa nĩ ũkany'o kwa wanarika, twĩvundĩsye ũtongoi waĩlĩte na kũnenge atongoi ala matũtongoesye silikalĩnĩ o na kũu maũndũnĩ onthe ndaĩa ta syana nditi. Twĩsĩ nesa kana ithyĩ twĩ atongoi ala mokĩte maũnĩ, na ĩla tweethĩa tũyuma atongoi twĩkavikĩa na kũkwata motao ala ma kũtwaka nũndũ wa ũnĩ witũ. Kwoou nĩngumya ũkany'o kwa ala methĩte mayumanga atongoi. Atongoi onthe nĩmanengwe ndaĩa, nĩkwĩsa kwĩthĩa maũndũ ala tũshuhudĩte kũvika vu na silikalĩ ya William Ruto na atongoi make ala wĩ namo. Evo, point man wake, Jonathan Mweke wa Kitui County, nĩtũshuhudĩte maũndũ maingĩ na development mbingĩ katika Kitui County, ta nĩtwonete iveti sikwĩ empower, sikambĩĩsya biashara sitaneena kĩndũ, sikavika vandũ, na ũkethĩa syana nĩsyakwata mbesa sya kũtwaa syana syoo sukulu. Atongoi aa maneena kĩĩ mbee wa ũsakũani wa ndũanĩ wa atongoi aa ma kyama kya UDA, vala ĩngĩ mendeea na kũthuthya atongoi ma UDA kũkũna ũnyuvani wĩna mũuo. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Hosea Kĩmanzi, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Hosea Kĩmanzi nĩyo ĩkũtwĩte mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa nĩtũũkomana na Betty Wambua tũnengeleelye maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma kĩla mũthenya.